morning student, we are going to study grammar standard 4th. Open page number 15. On page number 15 we have chapter countable and uncountable. Count and write in the blank space. First we have to count these stars. So how many stars? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 stars are here. Then balloons, we have to count this balloon. 1 2 3 4 5 6. So we write 6 balloons. Then happy faces, how many faces? 1 2 3 4 faces are there. We can count star, balloon and faces. हमें ये count किया तो these are, we can count these things, but we can count things such as a milk, air, water, grass. No, we can't. क्या हम मिल्क, एयर, वाटर या ग्रास को काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 करके? नो, वी कांट काउंट दैट थिंग्स. A noun that names things that can be counted is called a countable. A noun that can be counted, जो नाउन होते हैं दैट कैन बी काउंटेड 1 2 3 4 ऐसे करके काउंट कर सकते हैं. दीज कॉल्ड अ काउंटेबल नाउन. जैसे डॉक्टर, हिल, काउ, बॉक्स, ट्री, बास्केट. दीज कैन बी वी काउंट इन अ नंबर. अ नाउन दैट नेम्स थिंग्स दैट कैन नॉट बी काउंटेड इज कॉल्ड अ अनकाउंटेबल नाउन. जो अदर नाउन्स दैट कैन बी नॉट काउंटेड, जिनकी हम गिनती नहीं कर सकते, दैट दीज आर कॉल्ड अनकाउंटेबल नाउन. जैसे जूस, वी कैन काउंट जूस? नो. ऑयल, गोल्ड, सैंड, डस्ट, रेन, इनको हम काउंट नहीं कर सकते. नाउ एक्सरसाइज ए, फिल इन द ब्लैंक्स विथ 6 काउंटेबल एंड 6 अनकाउंटेबल नाउन्स फ्रॉम द पिक्चर. दीज आई हैव डन. काउंटेबल नाउन, इस पिक्चर में कौन कौन सी चीज़ें हैं जो काउंटेबल है, जिसे गिन सकते हैं? डक, ट्री, मग्स, गर्ल, फ्लावर एंड फ्लावर्स एंड बॉटल्स. वी कैन काउंट दिस. जैसे फॉर एग्जांपल डक्स, तो दीज आर 2 डक्स. ट्री, तो दीज आर 6 trees. मग्स, तो 3 mugs. गर्ल, the 2 girls. Flowers, how many flowers? We can see the 5 flowers here. And bottles, this is jam bottle, we can count 1 jam bottle. Uncountable. Now uncountable में जैम नहीं आएगा, but बॉटल नहीं आएगी, बट इसके अंदर जो जैम है, इन द बॉटल दैट जैम वी कैन नॉट काउंट. मिल्क वी कैन नॉट काउंट. कॉफ़ी जो अंदर जो है उसे हम काउंट, वी कैन नॉट काउंट. दिस इज़ अनकाउंटेबल. जूस इज़ अनकाउंटेबल, ग्रास इज़ अनकाउंटेबल एंड वाटर इज़ ऑल्सो अनकाउंटेबल. लर्न दिस. वी राइट अ or an before singular countable noun. This is a rule. We can write a and an before singular noun. We do not write a and an before uncountable noun. जिन uncountable noun के आगे a और an नहीं लगाना है. Uncountable nouns do not have a plural form. Uncountable noun is do not having a plural form. Now turn page. We use a and a, few, many or some with a countable noun. An egg, for example, an egg, a few eggs. Many chairs, some books. We use much, a little, some, a lot of, and plenty of with uncountable noun. जब uncountable noun का यूज़ होता है, we can use much, a little, some, a lot of, plenty of. These words we can use in uncountable nouns sentence. There was not much food left.
much food left. We can count food? No. So we use much. The old man had very little strength. The old man have very little strength. We cannot count strength, so we write very little. Use a little clay to seal the bottles. Seal the bottle. So we cannot count the clay, so we use a little. May I have some tea? So we cannot count the tea, so we can use some. There is plenty of sugar. Plenty of sugar. तो sugar is plenty यानी ज़्यादा है, तो plenty of sugar. Sugar we cannot count, so we write plenty of. Okay, now exercise B. Fill in the blanks with the correct word from these given below. 1. There was a water left in a jug. Water left, तो little water left in a jug. Second, not dash boys come for a picnic. कितने थोड़े ही बॉयज़ आए इस सेंटेंस में? मैनी. नॉट मैनी बॉयज़ कम फॉर अ पिकनिक. I will have dash orange juice from that bottle. तो some orange juice. I will have थोड़ा orange juice I will have from that bottle. 4 number, I only need a few more minutes to finish an answer. 5th number, don't worry, there is plenty of ice cream left for everyone. 6th, let's hurry, we don't have time left. So much time left, we don't have much time left. 7 number, children like to tease weaker animal. तो 7 number, some children, कुछ children like to tease weaker animal. 8 number, grandma tell us stories about fairies. Many stories. अभी तक दादी ने many stories बता दी है fairies के बारे में. 9 number, there was just a few coins in a box. 10 number पे, the rich tourist had plenty of money. He had plenty यानी बहुत सारा उसके पास money है. These are answers you have to write in this book. This is your homework for today. Do it in your textbook, page number 15 and 16.